Prang prang, pring pring, lipetan. Dalam sampai. Siapa tuh di samping? Wah, rombongan baru sampai. Wow, rombongan baru sampai. Eh bang, pok ame-ame belalang nemplok pegawat besi. Rombongan dari mana mau kemana kalau liwat kudu permisi. Oh, jadi lewat mari kudu permisi, Bang. Aku kudu. Eh, Bang, sebelumnya yang ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ini ente krayak kroyok krayak kroyok nggak karuan? Ente nggak ngerti pentingnya babe gua pada beli satan lantaran lu datang nyari. Tadi apa bang? Eh bang, sekali lagi sekiranya kedatangan ayo beserta rombongan segini banyak yang mengenakan di hati abang. Tujuan ayo datang kemari baik, Bang. Cakep. Yang pertama nih, Bang, ayo ini silaturahmi ke keluarga di sini, Bang. Yang kedua nih, Bang, lebih penting. Eh bang, paya matang beli borongan. Hujan lubuk datangnya musiman. Ayo datang beserta rombongan mengantar Bang Firman seperti bangku pelaminan. Oh, jadi lu pengen nganter dulu ke pelaminan? Pelaminan? Pelaminan yang mana? Yang cakep di dalam itu, Bang. Gua robohin, Lah, gua dudukin di mobil. gua hancurin. Aku masukin ke kamar. Lah gua ikut. Wah, bisa ayo, Bang. Eh bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Mati aing ngantuk lama menunggu, kirain nih rombongan jadi datang. Buset, jadi datang. Eh bang, beli paya yang mateng. Jangan lupa lu jemur kasur. Kalau ayam merombongan nggak jadi datang, bisa-bisa Bang Firman bisa di sumur. Oh iya, sumur emang masih ada di mari. Ono di belakang. Mana? Ono kali ada. Eh bang, rumah gedongan, rumah Belanda, batangnya keras, banyak seratnya. Eh bang, kalau lu pengen ini, alat juga ada syaratnya. Oh bang, jadi ada syaratnya, Bang. Lah ada. Eh bang, jalan-jalan beli kuini. Aduh, makan juga pas waktu itu. Eh bang, jalan-jalan beli kuini. Jangan lupa dikukus di atas meja. Dan punya pacar sekarang jadi bini. Lah bebas mau ngapain aja. Oh bebas, si bebas sih bebas, tapi budaya bang. Iya bang, gue paham. Eh bang, buaya melati mencari makan di pagi hari. Budaya kita harus melestarikan, kalau bukan kita siapa lagi? Iya benar sih, Bang. Eh bang, salah urat bukan kepencet, nggak usah diurut, cukup ayo usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, Bang Firman udah siapin. Oh, jadi udah lu siapin. Udah semua, Bang. Eh bang, beli coklat di pasar Keranji, bawaannya kudu dipikul nih bang. Iya bang. Kira-kira tahun baru sanggup gak? Ya elah bang, 2022 masih aja dipikul-pikul. Bang tinggal masuk dari Grab, Gojek, JNT, nyampe coklat kemari. Bukan maksudnya bukan begitu Yusuf. Eh gimana bang maksudnya, Apa Bang? bang udah lu udah bisa sholat, udah bisa ngaji, yang ketiga udah bisa main pukul. Eh bang, yang namanya sholat nih bang tiap hari Bang Firman lewat depan masjid. Lewat doang kali. Ngecor. Itu sholat lah bang. Eh bang, yang kedua nih bang namanya ngaji nih setiap malam Jumat Bang Firman. Ngaji, Bang. Ngaji, Ngaji. ngaji. Ngaji paham? Oh ngaji, ngaji. Ngaji Quran. Ngaji Quran. Iya, iya. Paham kan? Eh bang, yang ketiga nih bang. Eh bang, beli pangkut di rumah Pak Haji, gua bakul ke Ciawi. Nggak sempurna ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main pukul sama ngaji. Oh iya betul juga sih. Lah, iya bang. Eh bang, pukulan bukan sembarang pukulan, sekali pukul kaki aku. Gua di sini bukan ngerasa jagoan, tapi ngejagain di palang pintu. Oh jadi ada palang Lah, ada. Eh, bang, jangankan palang pintu, palang mereka gua tabrak. Buset dah. Eh bang, lihat bintang berawan-awan, ayo hitung 1001, berapa banyak, ente punya jagoan nih, Bang Ali Roboy sama jagoannya dulu, satu persatu. Oh, iya. Ya udah, nih, gua kasih dulu nih permainan. Ayo. Ayo gendangnya. Baru nyontek lagi. Ya elah, kayak gitu juga ada bang. Nih bang, nih, gua kasih. Nih yang rada gedean. Mana? Yang besar amat. Ya, gede banget. Makan apa bu? Tidak nangis. Sedih emaknya. Udah Capek. Gimana, Bang? Wah, iya. Mana, Bang, jagoan lu tuh? Cukup banyak nih. Mana? Ayo cepetan. Nih, Aliando. Buset, gede banget. Wah, udah, wah. Wah, wah, wah. Ah, udah, oh. Itu doang ini. Jadi. Udah, biarin, biarin. Mana ada lagi nggak? Ada lagi, Bang. Mana? Ini kok nih cewek ada, Bang. Ya, cewek di sini. Nah, Coba, Bang, jagoannya, Bang. Aku juga ada ini. Mana? Nih, lihat. Oh, wah. Buset, Cinderella. Wah. Udah, Bang. Muter, muter, muter. Burung gratis menjikan. Jauh mana yang bentar-bentar lihat gua cantik sekali. Cantik. Buset. Kasih tahu lah. Burung belatik emang mandi di kali. Bawa dandang isinya bengkoang. Kalau emang lu ngerasa cantik, gua kemari muka lu biar gua tendang jatuh ngejam kamu. Gimana, Bang? Hah? Ikan pati pati di ember. Makan nasi pakai gulame. Oh, 20.000. Kita buktiin kita bekerja nonton rame-rame. Lah kapan? Bang, buset, banget. Bisa banget ya kapan. Udah kasih tambah. Bang, udah. Ya, kita cepat. Oh kan. Gitu sih, tar dulu. Tadi perjanjian nggak main golok. Aduh, gua nggak tahu, Bang. Bukan gue yang ngajarin. Gua nggak tahu. Berani nggak, Bang? Nggak berani. Ah, elah, Bang. Tar dulu. Tembolok dari manjangan belinya di pasar Kuitang. Mendingan digolok. Mendingan digolok di sini di pasar Manjangan. Buset, berpajangan. Eh, Bang, tembolok dari Buaran belinya di Kampung Amat. Digolong-golong. Bukan sembarangan, bisa saling baca, bisa masuk sama. Ayolah, sama. Bisa itu dia, Bang. Iya, selamat ya. Ya, kalau bisa biar Terima kasih, Bang. Habisin. Semua. Demi Anjing. awas, awas, ini. Nonton minggiran. Minggiran, minggiran. Nah, ya, ya, mana? Udah suruh pada pulang dah, suruh pada Ya, kalau bisa biar balik lagi, suruh balik lagi. Udah, pasien main. Mana lagi jagoan lu? Hah? Oh, mana lagi? Lu aja, Be. Be. Kecil amat ya. Pikiran lu aja. Ah, buset. Cabai rawit. Anak kecil mati di teng-teng, beli bistik makannya berebut. Biar kata gua anak kecil jangan gue penteng. Yang listrik bisa gue cabut. Kecil kayak lo, Cil. Buset, kampelnya sembarangan banget lu. Baju gue ada hitam, kagak kuat gue paksain. Sebenarnya gue benci sama orang berantem, tapi apa boleh buat kalau yang nantangin. Sekarang, ayo. Main golok. Piting, guys, piting. Eh, habisin nggak, eh? Habisin. Gua lakuin. Maju, guys. Daging gratis, daging gratis. Allah takut. Cepet deh, cepet deh. Buset, jangan hitung. Ada lagi nggak, Bang, jagoan lu, Bang? Ada lah banyak. Mana jagoan lu? Eh bang, pergi menjala ke situ gunung, pergi bersama juragan kain. Salah satu gua nggak bingung, masih banyak jagoan gue yang lain. Mana jagoan lu lagi, Bang? Masih paham? Buset, hitam amat jagoan lu. Lo hitam. RT maju sama abang. RT maju, RT. Eh bang, semut bakwan warnanya hitam, jangan lupa lo kasih lagi. Jagoan gue emang hitam tapi lu lihat kayak Thomas Jordi. Buset, Thomas Jordi. Mana jagoan lu? Jagoan lu. Mana jagoan lu? Ya, ya kalah udah. Hah? Buset. Lah, gua, Bang. Oh, ya elah jelek amat. Jangan bodoh dulu. Gua nggak tahu tapi Bang. Sampai kalah lu. Biarin, biar ditarik kita. Awas tar dulu. Golok gua mana golok? Lu berani? Gak berani gua. Golok begitu. Gantian tadi dia yang main golok kan. Iya. Ya terang makin. Bang, ada plastiknya bang. Ya lah, plastikin. Mau bagi-bagi nanti bang. Bang, tolongin. Woi. Lah jangan besok ulang tahun. Jangan ditolongin. Besok kayak ulang tahun jangan. Eh, bapaknya turun. Bapaknya turun. Bapaknya turun. Gimana bang? Oh iya bener ya, semua syarat udah lu penuhin. Semua jagoan bodoh lu kalahin nih. Eh bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Ayo mangga bukan sembarang mangga, emang rombongan yang kayak gini yang air harapin. Ya bang, sebelumnya sebelum saya mau masuk nih bang, saya mau pesan dulu buat saya. Bang, kue putu, putu mayang, putu atur tolong ambil. Kalau mau jadi mantu-mantu yang disayang, lima waktu jangan ditinggalin. Kalau dapat rasanya enak buat dimakan di pagi hari. Kita doain semoga cepat dapat anak. Amin. Masa depan. Amin. Burung ratu, burung cendrawasih, namun ayo masuk, mohon permisi. Terus pantengin channel Palang Pintu Doorstop. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar. Panteng terus, aje gile, aje gile, aje gile, bravo.